rødlys, det er jo ikke så godt. Det er der ikke noget af. Der er Christine jo. Det er hendes projekt. Hun er meget hektisk lige nu. Der skal ske en hel masse. Hun briefer og gør ved. Velkommen til alle sammen. Hvordan I har det i dag? Jeg er bare griner mig min accent, mand. Lad mig endelig præsentere Steffen Sanders, Hamid Ali og mig selv, Asim Yoga. Og vi er glade for at være til video. Thank you. Vi går i gang. Short time to shine, I'm poking that thing. Staring at me, what you looking at? Great, what your mouth told me you could. Your eyes already told me what you would. I'm not the type to go by the book, God. Don't get fooled just cause I look fly. Go loving, tonight I'm grinding. You whining, then shining like a diamond. Fresh and dirty, it's like you hurt me. I'll make it rain on you while you're serving. Whoop her hips like Shakira. When I came nearer, she's a man eater, all the guys to hero. This evil as I could be, I stay limited. Just found me a chick I'm sitting with. With that said, we just dancing. She can't tell for because I never had some. Hey, ring on the senorita. It's earthquake. Bristling on the dance floor. She's still shaking. You know I like it when you do it like that. You know I like it when you do it like that. Come on.
vi beklager de her tekniske problemer, men skal vi give jer en ekstra hånd, fordi vi klarede det alligevel. Ja, så er vi Benny. Jeg kan lige starte med at byde velkommen så. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Vi er rigtig glade for at se jer. Vi ser så mange mennesker, både nye og gamle ansigter. Jeg kan lige starte med at fortælle, at der er et program, som lyder sådan her, at vi har lige hørt lidt musik, og nu vil vi gerne vise jer den trailer, som nogle af jer måske har set, som er vores filmen. Og så, det er fordi, når jeg står her og snakker, det er jo egentlig ikke meningen, at jeg skulle stå her nu, fordi Peter han tager over. Du har lavet en vidunderlig introduktion til, hvor besværligt det er, det med medier. But they ain't giving themselves the freedom to reach us. You know you need us. There's freedom as much as we need you. Without the breathing, you care about me, I care about you. If you reach out to me, I wouldn't doubt you. Don't be like, we need you. I rather want you to be like, we need you, need you. Og vi skal ud og rejse sammen. Det er vidunderligt at se så mange mennesker, der er kommet. Jeg kan godt forstå, at I er kommet, fordi det er jo faktisk en urverdenspremiere, eller hvad sådan noget hedder. We need you! Og bagefter synes jeg, at vi skal snakke om, hvem det der we need you, hvem we er og you er og sådan noget. Det har vi faktisk brugt meget tid på at finde ud af undervejs. Det I skal nu, I skal ud 4 forskellige små ture. Det er film, det handler om. Og en af dem, der har haft en meget stor finger med i spillet, men aldrig på lærredet, men altid alle mulige andre sprog til steder, det er dig, Christine. Christine Hyltmann. Værsgo. Tak. Det var sådan præsentationen eller aftenen skulle begynde. Så jeg starter nu forfra. I mit navn er Christine Hyltmann, og jeg har været så heldig at være projektleder på We Need You. Og første gang jeg hørte om projektet, det var sidste forår, hvor jeg var tilfældigt forbi Odense Filmværksted og hørte om det her projekt, som var på tegnebrættet. Og det synes jeg jo selvfølgelig, det lød meget spændende. Jeg boede i København og havde kendte ikke rigtig Odense, så havde aldrig været i Vollsmose, men kun hørt de her frygtelige historier om, hvor forfærdeligt der er her. Og det kan I jo allerede alle sammen mærke, jer der ikke har været her før, at sådan er der jo ikke. Det er virkelig, virkelig dejligt at være, og man føler sig hurtigt hjemme. Men jeg blev så tilknyttet projektet og kommer ud. Mit første job, det var at finde de her unge mennesker, men jeg vidste ikke, hvor de var, og jeg vidste ikke, hvor jeg skulle starte. Så for mig har det også, for at bruge rejsemetaforen igen, så har det har været en rejse, og jeg er ikke den samme person som for knap et år siden. Det har i den grad været som at være i udlandet, eller være i flere udland på én gang, og være her. Og jeg kom herud, og jeg har fået så meget hjælp, og jeg har blevet guidet rundt i det her system, og fundet ud af, hvem der er hvem, og hvem der er i familie med hvem, og hvem der kender hvem, og hvor man skal gå hen, hvis man har brug for det, eller det, eller... Så det har... Og den måde, jeg er kommet i kontakt med de unge mennesker, som har været med på det her projekt, det har virkelig været både tilfældigheder og heldigheder, og en gave at møde jer alle sammen. Tusind tak.
Men inden det bliver alt for rørstrømsk, så synes jeg, vi skal høre noget mere musik, og så håber jeg, at mikrofonerne virker den her gang. Og det er jo igen Asim Joma og Hamid Ali og Double S. Og nummeret det hedder Beamen, og det handler om det her med at stråle og lade sit lys skinne. Man skal ikke sætte det under en skæppe, men bare lade det skinne. Så værsgo. Thank you very much. Gæster flot alt virker. Virker. Kan I høre mig? Yeah. Kan I høre mig? Wow. Kan I høre mig? Jeg synes alle sammen skal sige ja. Kan I høre mig? Nej. Kan I høre mig? Alright man, let's put it out, Mr. DJ. I'm a DJ. Please. Yeah. Hallo. Cheers. Jeg elsker de tekniske fejl, man. It's lovely. I love you. Yeah. Try again, man. Yeah. I don't know, man. Yeah. Raising the dawn, Muhammad Ali and the whole show. Let's go. Just dance like there is no tomorrow. Dance like you never felt sorrow. Move to the sound of the rhythm. Move to the life that you live in. We go to the club, leaning, haters giving us the love, feeding, post a gold, dig a mold, scheming, snow stay on the road, beaming, people's joy, drinks up, bathing toes, haters me fucking plotting how to break the goals, soulless, but with a heartbeat to a rhythm you dance to, don't care what another chance to, been through everything beside the beat, if you feel alone, put this song on repeat, who don't need love, the cold turns cold, my words like a bird in the scripture burns slow, fall down to bad guys, being I'm standing up till death, ain't nobody handling us. You can't compare how much you trust me. Down to ride or die, some say just me. I spittin' nothing but the truth, so I'm hellbound. But bro, help me up when I fell down. You won't even know me if you saw me. The devil by my side like we want all you. Dance like there is no tomorrow. Dance like you never feel sorrow. Move to the sound of the rhythm. Move to the life that you live in. We roll to the club, leaning, haters giving us the love, feeding, post a gold, dig a mold, scheming, so it's steady on the road, come on! Muhammad Ali, yeah, going to the right, hands in the air for the atmosphere, living tight, shorty asthmatic, put her hands to the attic, her dance is a drug, I'm an addict, fast cars, feelings right, asteroids, upgrade life, forget your past toys, hey, can we take it all back? Yeah, we all that. Come on, bomb track, too big as small cats, pair of aces compared to two jacks. Hypnotized by your eyes, brown skin trying to utilize the knife. So I might win the thoughts of you, crazy. Guess I spin. If life is a string, guess I'm playing violin. Welcome to the world that you're kicking in. I'm zoning through the moaning. Here we go. Just dance like there is no tomorrow. Dance like you never felt sorrow. Move to the sound of the rhythm. Move to the life that you live in. We roll to the club, leaning, haters giving us the love, scheming, post a gold, dig a mold, scheming, so we stay on the road. Nobody understand that we came here to party. A glass of Bacardi, shorty shaking the body, driving me crazy, so unreachable. She got those that will eat your soul, give you heat and cold, make you need control. With these calls on my head, I need to fall. Cause you probably still with an ace and the king, and I know if I lose, I ain't getting the thing. Yeah, I want this girl more than ever. Forever playing hard to get, but in time it gets better. Yeah, I'm a go-getter, cause dance is a beauty. See by smell that you wish you knew me. Now I'm asking, how do you pass it? I'm blasting, asking this passion, we flashing. Girl, tell me what you do when I do it. Turn around and walk, and I'll be like, screw it. Dance like there is no tomorrow. Dance like you never felt sorrow. Move to the sound of the rhythm. Move to the life that you live in. Oh, we go to the club, leading, haters giving us the love, feeding, post a gold in the mold, scheming, so we stay on the road. Just dance, everybody, just dance. Come on, let's dance. Move, man, let's dance. Move.